rumah panjai kitai. Selamat kitai betemu baru kita pan uhh sigi udah lama ka ninga ke tusun ke 52 tu enda. Iya nya alai ti pia nya awak kitai lalu berengkah neh au. Anang meh bejaku pia. Wang nyadi enda bejaku kitai kati ku enda berandau ngan pangan diri. Ka cerita nya cerita ga pia ku iya nya tadi. Iya nyadi ba tusun ti ke 51 tadi uhh kitai nya udah ninga ke penatai jalang anak palin enggau nama nya tawing iya. Geng iya ku jaku kitai diatu tadi unju. Nyadi iya ke bendar tadi jalang tu endang sigi bisi tuju meh iya ke iya apai iya ke ngasuh iya ngabas uhh menua orang di Bukit Batu yen tadi. Nyadi tuju pejalai jalang tu inya endang sigi deka ngabas sekali ka jalang tu bisi anak dara tauka nadai ke deka diambi iya ke bini. Kasih tudah julan tu. Nyau charut cherita tu agi. Nyelai iya ke nemu ai kiya ke laban da hari asuh apai iya palin. Iya ke agi ngingat ke jaku iya enggau Jawa suba ke deka nyabung anak seruai jadi dudi ila ngambi ke bisi. Utai nya tadi bilik sida iya enda jauh beserekang udah ke beserara pindah ari menua sida di kaki Bukit Lanyak suba. Aaa nyau ke lama nya tadi sida ke berandau ba ruai orang ba pala tangga nya tadi deh. Dia orang nya lalu nganjung jalang seruai unju tu angkat napat ke ruai Jawa ba tengah-tengah rumah. Lebuh sida iya datai ba ruai Jawa, dia Jawa enti tadi baru udah nudok kediri udah bekau ke begari pulai ari tanah tadi. Sereta datai dia, orang ke ba pala tangga nya lalu bejaku enggau iya. Aaa tu bakih, bala kitai tu ari lanya nyin igat jalang suba. Agi ingat dik Pia ku orang nya madah ke Jawa. Ninga nyenta jalang dia deh. Lama Jawa tu merening iya. Nyau kepuas iya berati nya baru iya nyadi nya tingat ke simbang mua jalang tu lebuh iya ke agi mit suba. Apu nuan tu deh dom jalang. Pia ko Jawa. Au aku meh tu aya. Tu. Bakih ku unju anak aya lait. Iya da bai aku kitu nya ngambi ke bisi ke pangan aku. Pia ku Jalang madah ke Jawa. Nama deh udah ninga nya tadi dia di Jalang pan lalu gaga endar ati iya laban ne nyau meda anak petunggal iya nya bisi rembus datai ba menua sida dia. Nyu mayuh meh randau sida udah nya tadi deh. Nanya ke berita jalang tadi ari menua lama meh kini ku gaya sida apai palin semua nya tanya magang tadi. Ninga nyita bisi temuai deruai dia dibini jawa lalu pansut ke ruai ke. Udah iya nudok kediri dia Jawa lalu madah ke temuai ke datai ba sida lemai nya ukai ira bukai endang anak petunggal iya. Jalang anak palin. Ninga nya dia dibini Jawa gaga endar iya. Meda jalang nya ulih datai ngabas sida iya ke. Enda tentu bangat lama iga bini Jawa duduk deruai iya perlu mulai kediri ke bilik baru datai di bilik dia iya lalu madah ka anak iya julan. Endo nuan berapi mayuh agi endo laban bisi temuai kitai deruai dia pia ku indai iya madah ke julan. Temuai sapa nya kini indai? Ku Julan nanya indai iya. Temuai ari menua lama kitai da lanya din, ku indai iya madah ke Julan tu tadi. Ari menua lama kitai din, sapa nya deh? Ku Julan ga nanya indai iya baru. Eeh Dum Jalang anak petunggal apai nuan ke benama Palin, pia ku indai iya madah ke Julan. Ninga nya tadi dia Julan lalu enda memunyi iya. Iya perlu nanggar ke periuk ke besai agi ga lemai nya. Laban Julan tu kada ba menua baru sida iya ba Bukit Batu nya tadi. Nya alai iya endang tak enda nemu pasal menua lama sida apai iya di Lanya din. Semina iya bisi ninga apai iya nyebut bala petunggal iya iya ke agi tinggal di menua lama din enda enggau lalu pindah suba. Nya alai sekumbang ke berapi lemai nya dia dijulan lalu berunding sereta lalu nyagam dalam ati iya din baka ni meh gamal orang ke benama Jalang ti ku indai nya tadi. Indai iya pan lalu enda ga berandau enggau seduai iya udah nya tadi laban nyau kiruh ga belempan ke tudah enda lauk ke depanduk seduai iya julan nya tadi. Au nya umbas iya pengelama dinga kenu bini jawa lalu ngangau makai ari bilik. Bah makai kitai apai endu bai makai igat jalang seduai igat uyu pia ku indai julan. Au uhh ran gat makai kitai nya ibu deh nya. Nyudah ngangau ka kitai makai. Pia ku Jawa. Udah nya sida tiga perlu angkat makai tama ke bilik. Lebuh ke makai nya tadi dia Julan tu duduk nyerimbing enda tentu nyengala nunga sida ke makai. Nya alai lebuh iya nyeling-nyeling ngagai Julan dia deh jalang tak enda tentu terang iga. Iya meda mua Julan tu ai. Tang ari simbang mua iya da peda nyerimbing Julan tu sigi bajik endar iya. Iya ga burak sereta tinggi. Dan ti iya merening nunga ngagai sida ke makai lalu enda ga Julan tu tadi. Anang malu makai igat. Makai kenyang-kenyang ke seduai. Kitai tu nya nadai lauk. Pia ku jawab jaku. Eh, enda ke nuai bakih tu malu dayak. Baka selama metu pia ku Jalang nyaut aya iya jawa. Taja pia Jalang tu sigi lalu enda pantup ati iya laban iya ke lalu enda terang meda mua julan nya tadi. Enda tentu tak bangat lama udah ke makai nya tadi dia seduai unju pan lalu madah diri kenyang. Udah makai dia seduai lalu pansut ke ruai. Maya ke makai nya tadi deh dia bisi julan tu nyeling-nyeling belalai ngagai temuai dua iku ke makai nya tadi. Da peda iya orang ke benama Jalang nya nyau tuai. Lalu pangan iya uyu tak jauh biak ari iya. Kebuah iya nemu iya nya tuai tadi laban jalang laban nya uhh orang ke selalu nyaut apai iya lebuh jawa tu nanya iya maya sida ke makai nya tadi. Julan enda ga berani nanya ngagai apai seduai indai iya ni bagi ari seduai nya tadi ke jalang. Pia mega gamal jalang Da peda julan lebuh ke nyerimbing-nyerimbing merening nya tadi enda tentu berapa sikat peda iya au. Kira ku enda tetarit ke ati iya enda lama nama nya runding iya din. Laban ke nyu tuai deh jauh tuai ari iya. Udah ngelui umur bujang ka sesigat agi gamal unju nya da peda iya. Nya alai ku jerita sereta udah makai lemai nya tadi sampal sida jawa serumah datai ngagai ruai iya laban ngulu jalang seduai unju ke datai ari menua lama sida da Bukit Lanjak. Au nya mayuh mutai da kerandau sida enggau pangan diri lepa laban sida nya endang sigi semenua sekaban deh. Nya alai mayuh utai ditanya sida iya ngagai uhh jalang nya tadi nanya ka berita orang ke tinggal di menua lama din. Nyau nya meh cherita inya mayuh semayuh nya enda berasai sida ke uhh berandau enggau pangan diri ne tadi lebih agi bala jawa. Sama bela ke nanya ke berita bala kaban belayan ke tinggal di menua lama. Mina entu ulih saut seruai iya utai ke tanya orang nya tadi. Tang meh malam nya jauh sejauh ga. Sida pan baru ka tinduk. Nyadi malam nya lebuh ke merening ngagai tanduk rusa ke rekebat ke jawa ba tiang penyurai dia jalang tak tepeda ka nyabur sebilah dikait ke ba tandu rusa nya tadi. Iya anang lala nya ukai duku bansa beketan. Lama enda biri lap merening nyabur nya tadi. Nya lah tat enda lah tat ke agi dah ati iya din. Deka nemu ari ni penatai nyabur nya dia jalang lalu nanya aya jawa. Aya nama ku meda nyabur nya tak bisi dia. Dini alai dibulih nya aya. Ulih nuan ngayau Iban ka. Pia ku turih jalang weh. Ukai gat. Dini deh kami tu kala ngayau sekumbang ke datai di menua tu. Bansa kitai beketan di menua tu enggau bansa Iban ke semak menua tu nya enda agi bemusuh baka kitai ke di menua lama din suba. Kami kan udah bekempit darah udah mambu diri menyadi. Aku tu nya enda lama agi nya. Ka tapil beringap enggau Iban mah aku tu igat. Nya, nyebur ke peda nuan nya diberi Iban. Ka kena iya nya tadi ngambu aku madi lalu aku pia ga. Pia aku jawa madah ke jalang weh peda ke utai lain gamal. Mua jalang ninga jawa madah ke iya nya deka betampil sereta beringap enggau Iban. Iya lalu enda memunyi. Nyau kepuas ke jenuh dia iya lalu bejaku baru. Iya sapa kitai ditu ke deka jadi enggau Iban nya Dayak. Pia ku Jalang nanya aya iya Jawa. Eeh anak aku meh nya igat Julan. Iya udah betunang enggau anak Iban ari Lubok Numpu. Ti nitihka semaya kami suba nya taun baru nya udah lepas ngetau. Datai meh sida iya kitu ngambi endu Julan. Pia ku Jawa madah ke Jalang. Nya meh gamal jalang tu ku cherita doi lebuh iya ninga julan udah dituna Iban ari Lubok Numpu tanda ke naka iya pemedis ati iya dalam din. Nyu berukai nama nya berupai nemaram mua iya pak pemedis ati iya. Nya indu ke deka ditapat ke iya ke bini nya ga indu ke udah dipelepa orang. Aa lebuh Jawa tu meda mua jalang tu tak bisi bebali lalu enda tentu memunyi dia Jawa ada bisi irau mimit iya. Iya anang nemu jalang tu ringat pedis ati. Jalai Jawa enda mega irau ati berunding deka ngereja utai ke enda manah ne. Taja pia Jawa tu enda mega tentu irau ati laban ku ati iya nyangka tanak betunggal iya empu. Nyau ke pengujung iya deh malam nya dia jalang nyu enda tentu ka bejaku agi iya. Ati iya chukup tusah dalam din. Iya nyau ngaga diri majak nguap. Meda iya majak nguap dia Jawa lalu mai seduai iya unya tinduk. Orang bukai pen penyemulai kediri ga ngagai bilik tauka ruai diri empu. Bah tinduk meh kitai igat seduai igat unju nya. Nyangka nyu lelak ga pelaba aku. Pia ku Jawa. Udah nya dia Jawa lalu mulai kediri ke bilik jarang nama nya jalang seduai unju nya tadi lalu tinduk deruai. Pagi siti lebuh Jawa dani iya lalu pansut ke ruai. Datai deruai dia iya nadai agi meda orang tinduk deruai dia. Meda jalang enggau kaban iya unju nyin tadi nadai ayan dia Jawa lalu nanya ba sida serumah ke tumu agi dani ari iya pagi nya. Sekali ke sida bisi meda seduai nya tauka nadai. Taja pia semua sida ke betanya iya nyin tadi tak sama madah kediri nadai meda jalang unju. Ninga seduai iya ke inya tadi ke ditanya iya nya tak madah kediri semua enda nemu magang penunga seduai nya. Jalang seduai unju nya kini enda. Penunga dia di Jawa. Endang nemu dalam ati iya din deh. Jalang seduai kaban iya pulai enda madah. Laban iya pedis ati ninga Julan ke enda sigi ditapat ke iya udah betunang enggau Iban ari Lubok Numpu. Aaa lengka ka cherita tu ba senentang ke nya kitai diatu ngena jalang seduai unju ke tinduk di ruai nya tadi. Udah iya ke ninga semua utai ke ditusi aya iya Jawa dia, jalan tu amat pedis endar ati iya. Enda patut patut endar utai tu nyadi. Tu ti apai aku nemu sigi pedis ati iya. Pia ku Jalang bejaku ngunju. Nadai guna-guna. Enda tau enda diajar sida tu, ku iya mutap. Laban ati iya amat pedis dia iya perlu enda mejam ke mata. Aram, pulai tu pakai unju. Ditu nadai utai da enti agi tu. Pia ko Jalang madah ke kaban iya unju nya tadi. Bah, kati tua pulai hari tu tak malam tambah mega kada ne nganu aya Jawa meda tua enda madah kediri pulai. Ku Unju tadi madah ke Jalang. Eh, nama utai dipadah ke iya nya? Ukai kaban kitai agi iya nya. Nyau nyadi Iban, musuh kitai. Pia ku Jalang weh. Iya perlu angkat. Peda kenu lalu ngambi duku enggau sangkuh sumpit iya. Ukai semina nangka nya aja, nyabur ke diberi ensali ngagai Jawa pan. lalu ditaban ke iya. Meda bansa nya dia unju pun lalu angkat mega. Seduai iya pan lalu mupuk belubah lubah bejalai nengah ruai. Enggai ke orang nemu seduai nya tadi pulai enda madah. Datai seduai iya ba ruai orang ke ba pala tangga dia jalang lalu ngerak apai tuai nya. Aya ka menduai bakih unju tu pulai malam tu. Bisi maya kami datai baru ila. Nya alai anang enda bejaga kita padah kaya Jawa. Pia ku Jalang madah ke petuai nya tadi. Ninga jaku Jalang nya renjan amat apai tuai nya pen nyebut bengap ku iya enda nemu nama nya. Nyu enda tansut ke jaku agi. Mata iya nyu kesap kesap aja. Jalang seduai unju perlu nurun tangga ke baruh lalu ngejang ke rumah Jawa mulai kediri ngagai menua sida iya di kaki Bukit Lanjak. Aaa pagi nya lebuh iya merening ngagai tunga ruai Jawa ba tengah-tengah rumah dia iya meda sida enta rita baka ke begau. Meda baka nya dia deh Apai tuai nya lalu mansang ngagai sida. Meda iya mansang ke iya dia Jawa lalu nanya iya sekali ke iya bisi nemu penunga jalang enggau kaban iya uju. Ooh bisi meda mekih seduai iya nya ngerak aku demalam ni aku enda dani. Seduai lalu madah kediri pulai pia ku orang nya madah ke Jawa. Pulai Nama jaku seduai iya deh? Pia ku Jawa. Nadai mayuh jaku seduai iya bakih, Apai Julan. Iya madah ke sida iya. Nyangka deka datai baru kitu ila. lalu ngasuh kitai sedia. Ku orang nya madah ke Jawa. Ninga utai ke dipadah ke orang ba pala tangga yen tadi dia Jawa pa lalu enda memunyi. Iya lalu berunding berunding ke reti jaku Jalang ke ngasuh sida sedia ti maya sida datai baru sebarang maya udah nya ila. Aa kitai diatu ai nyau ngena jalang tu enggau unju ke mulai kediri nya tadi ngagai menua sida iya di Lanjak din. Laban ke endang sigi berumban deh enda rindang agi mulai kediri nya tadi tambah mega seduai apan nyau enda kekalat agi mulai kediri dia kira seminggu pia meh seduai iya ngerumban pejalai nengah kampung dia seduai apan lalu datai di rumah sida iya. Datai ba rumah sida tadi dia jalang. Lalu nyua ke nyabur ke retaban ke ari ruai Jawa nya tadi ngagai apai iya Palin. Nya meh Palin ka iya meh tekenyit lebuh iya meda nyabur nya. Laban ne nya ga nyabur Iban. Beketan tu nadai nyabur menua nya ilang bisi sida iya. Apo dini deh bulih nyabur tu anak. Pia ko Palin nanya anak iya. Heh. Nya nyabur nya diberi Iban Kaya Jalang dikena seduai iya bambu madi. Bala kitai di menua nyin udah bambu madi magang enggau bala Iban. Sida nadai bemusuh enggau Iban agi. Anak aya Jawa ke benama Julan pan udah mega betunang enggau anak Iban ari Lubok Numpu. Taun baru nya ila baru seduai iya nya ka jadi enggau pangan diri. Pia ku Jalang madah ka apai iya. Sereta iya ninga utai ke tusi anak iya nya tadi dia Palin nyemelut ke mata iya. Nyadi Palin tu kelia nya beketan ke mangah bendar. Iya sigi enggai bendar meda bansa Iban laban Iban ku iya ngalah ke menua sida iya. Nya alai iya balat bendar bebunuh ngelaban bansa Iban ke pindah ngulu ka Lemanak Sekerang enggau Engkari. Bisi tuai Iban maya nya menya benama Barau enggau Ta. Nyadi seduai tu tadi endang uhh sigi orang raja berani nya iga menua kalai sida tu nyen tadi dikumbai orang pintu bunuh suba. Nya alai balat bendar sida iya nya bebunuh ngelaban bala Iban ika pindah ngulu ke Lemanak Sekerang Gong Kari. Bala tuai Iban dua iku menyadi nya tadi Barau enggau Ta pindah matak nembiak ngulu ke Lemanak ke alai sida iya suah betempuh ngelaban Palin enggau bala iya. Tang ne nyau kelama lama-lama tadi sida Palin tu tadi mindah lalu diau ba kaki Bukit Lanyak. Nyadi Barau seduai Ta lalu berumah kepit entara menua di Ulu Lemanak enggau menua di Ulu Julau enggau Ulu Kenawit. Nyadi menua nya dia menya dah maya nya enggau di menua sebelah Ulu Julau enggau Kenawit nya endang sigi dikuasa bala beketan nya. Orang ke diau dia tadi dikumbai pintu bunuh bala Iban aki kitai Barau Nguta tu suba. Nya orang ke megai penemu tengah hari. Enda hari nya hari nya. Nyelai ku jerita tuai menya bala sida Barau Nguta tu Enti orang ari menua Batang Ai enggau Engkari deka ngayau ngagai menua Dekenawit enggau Dejulau dia sida iya lalu ditagang sida Barau enggau Ta tu tadi. Pia mega enti orang ari Julau enggau Kenawit deka ngalahka Iban Dengkari di Lemanak enggau di Sekerang enda mega nama nya sama mega ditagang bansa nya. Nya kebuah ku cherita deh orang kelia orang ke diau nguan pintu bunuh ke dikumbai deh pintu bunuh deh. Nya meh orang ke chukup berani sereta bisi penemu landik ngaduka pemaik enggau pengelikun. Nya alai nyau pulai ngagai palin tu tadi. Udah iya ninga bala sa Jawa tu kenyau bambu menyadi enggau bala Iban dia iya pedis endar ati laban nya ku iya sida nya bilut lalu enda patut dikumbai bansa Baketan agi. Manah bunuh sida nya sebedau sida iya begulai enggau Iban. Ujung-ujung ila nya kitai tu abis mati dikayau sida iya udah sida iya begulai enggau pangan diri. Pia ku jaku Palin. Dia Palin lalu berunding deka nesau semua tuai Baketan ke diau semak iya dia. Baka sida ba Genting Tilan enggau sida ke diau sebelah ulu delok mai sida nya ngayau ngalah ke sida jawa di Bukit Batu. Tang sebedau nya dia deh apai Palin tu lalu bejaku enggau Jalang. Tang sebedau nya nuan dum Jalang enda tau enda nuan ngerapas lalu naban ke Julan anak aya di Jawa nya. Taban kitu ku ulih nuan. Pia ku Palin madah ke anak iya Jalang nya tadi. Nya alai Jalang pan lalu enda memunyi ninga apai iya mai ngayau ngalah ke sida Jawa lalu nambah ke nya ngasuh naban ke Julan. Ya. Masa tusun ke 52 di ketu ka aku ditu sebedau aku nya mindah ngagai iya ke 53. Nya alai majak belaya sida ti ira bekeni kini cherita tu udah tu. Okey. Nya alai anang ningal kediri ba Tusun ti ke 53 dia kitai ngenang pasal keni ko jerita tu udah tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Lakas sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.